Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ödevi anlatacağım. Son anda bitirdiğimiz bir ödev. Şükür bitti. Bunu 2.17 2.27 versiyonuyla yapıyoruz. Önceki versiyonu denemiş olmamıza rağmen hiçbiri işe yaramadı. Şimdi sitemiz bu. Tamam. Öncelikle şu table dosyasını indiriyorsunuz. Yani şöyle açıyorsunuz. Bunu kopyalayın CTRL-A ile. Sonra kaydedin WordPad'e şu isimle. Tamam. Bunu yaptıktan sonra sırayla burada yazılanlarla ilerleyeceğiz. Başka yapacağımız bir şey yok. Şimdi öncelikle file ve şöyle göstereyim size. Bir tane schema dosyamız var. Bunu inceliyoruz. Bu gördüğünüz gibi eski Orange Canvas. Bizdeki yeni olduğu için bazı tool'ların isimleri değişik. O yüzden onun isimlerini bulmak gerçekten biraz uzun sürdü ve nasıl kullanılacağını anlamak. O yüzden son güne kaldı, yani bir gün var. Umarım pazartesi günü, yani yarın bunu yapabilirsiniz. O yüzden yine de koymak istedim. Şimdi öncelikle Orange'ı yükledikten sonra widget değil add-on option'dan Bioinformatics seçiyoruz. Bioinformatics seçtiğiniz zaman otomatik yüklüyor. Bunun olması önemli. Bioinformatics tool'u olmazsa yapamazsınız. Tamam, bunu seçtikten sonra Bioinformatics diye böyle şey geliyor. Bölge geliyor. Bilgiler geliyor. Tool'lar yani. Onları kullanacağız. Şimdi sırayla işleyelim. Girelim. K-Mint Clustering. Derste gördüğümüz gibi iki tür clustering vardı. Bunlar unsupervised. Birisi K-Mint, diğerisi hierarchical clustering. Biz K-Mint kullanacağız bu homework'te. Şimdi buradan bunu bağlıyoruz. Bu şekilde. Şimdi file'ımızı bizim otomatik seçildiği için nereye kaydettiyseniz, mesela benim burada Dicty 800 jeans olanı seçiyoruz burada. Seçtikten sonra reload deyin. O otomatik yüklüyor. Sonra K-Mints'e geldik. Buradaki ayarlar şuradan takip edebilirsiniz. K-Mints Clustering geldik. Burada gördüğünüz gibi 5'i seçmiş. Burada eski olduğu için yenisini de biz de fixed olarak clustering 5 olarak seçtik. Euclidean yine aynı. Random cluster name aynı. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Run clustering dediğinizde zaten otomatik cluster yapıyor. Ve şöyle gördüğünüz gibi sıfırdan 180 ve tamamlıyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra diğer aşama heatmap eklemek. Heatmap Bioinformatics tool'un içinde. Tamam, heatmap'i ekledik ve heatmap'i de birleştiriyoruz. Data olanla example olanı birleştiriyoruz. Bu şekilde birleştikten sonra yine dediğim gibi her zaman buradan takip edin. Ne yapacağımızı buradan söylüyor bize. Heatmap'i. Şurada expression profiles'ta şu direkt K-Mints'ten expression profiles eklemiş. Onu da ekleyelim. Expression profiles'te data profiles, bu yeni ismi. Oradan birleştiriyorsunuz. Data profiles yine aynı dediğim gibi. Gördüğünüz gibi burada expression profiles'ı eklediğimizde 800 tane profiles, yani 800 tane cin olduğu için şu cluster 1, cluster 2, cluster 3, cluster 4'te her biri şimdi şöyle, şimdi cluster, şimdi burada baştan anlatayım. Bu 800 tane gen var burada. Sonra bu geni 800 tane cluster yapıyor. Bu K-Mints. Cluster 1, cluster 2, 5 tane olduğu için 5 parçaya bölüyor. Ve onların her biri şuna. Mesela hepsini kaldıralım. Bir dakika. Şimdi hiçbir şey yok. Bu cluster 1 60 tane var. Sonra cluster 2 86 tane. Cluster 3 194 tane. Cluster 4 174 tane. Cluster 5'te 286 tane. Bunun her birini gösteriyoruz burada. Ve toplamda 800 oluyor. Gördüğünüz gibi hepsi burada. Sonra ben bunu biraz küçültüyorum. Heatmap'te gördüğünüz gibi burada şunu biraz şunları oynayarak biraz küçülteyim. Height'ı da indireyim. Şöyle 1, 2, cluster 1, cluster 2, cluster 3, cluster 4, cluster 5. Gördüğünüz gibi o 8 tane geni buradaki heatmap'e göre cluster'lara ayırdı. 5 tane görüldüğü gibi. Ve bunun da ayarlarını yapıyorsunuz. Onun ayarları da şöyle olmak lazım. Bakalım nasıl olması lazımmış. Eksi 1.3, 1.3 olmalı. O yüzden bunu eksi 1.3 ve bunun da 1.3 olmalı. Olmalı. Ha, oldu. Ve 21 rows olmalı. Şurası
21. Tamam. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Sonrasında buna da birinci cluster'ı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada seçilmiş. Biz de birinci cluster'ı şunu birazcık daha büyütelim. Görmesi rahat olsun. Evet, buradan cluster 1'i seçtim. Diğer cluster'larla işim olmuyor ve cluster 1 ile devam ediyorum burada. Gördüğünüz gibi burada 5 tane şey vardı. 800 tane. Cluster 1'i seçtiğimde 60 taneydi bu. Onunla devam ediyorum buradan. Buradan sonra sadece cluster 1 devam edeceğim heatmap'te. Burada ne eklemiş? Heatmap ikinci heatmap'i eklemiş. İkinci heatmap'imizi ekleyelim. Böyle hatalar çıkabiliyor sürekli. Bazen önemli, bazen önemli olmuyor hatalar. Çıktığında tekrardan silin, tekrardan yapın. Hata almayana kadar. Çünkü hatalar çok iyi olmuyor. Şurası şöyle göstereyim. Her zaman burayı izleyelim. Buradaki şeyleri kullanacağız. -0.9, -0.9'u 1.4 ve 1 olarak ayarlıyoruz. Ve biz de öyle yaptık. Gördüğünüz gibi. Bu tamam. Sonrasında bir tane scatter. İlk önce şunları da yapalım. Sonra onu yapalım. Go Finder. Go Term Finder burada Go Browser. Go Browser'la bunu bağlıyoruz. Evet, birazcık uzun süren bir şey var Go Browser'ın. Çünkü internetten data alıyor ve datayı birleştiriyor. O yüzden uzun sürüyor. Ve şu an benim bilgisayarım da birazcık zorlandı. Yanıt vermiyor. Tamam, çok güzel çalıştı. Gördüğünüz gibi tıkladığımda datalarımı almış oldum. Burada önemli olan şunların seçili olması şu şekilde. Ya 4'ünü seçin ya ikisini. Ben de ikisi de çıkıyor. Şimdi buradan nasıl gidiyoruz? Ona bakalım. Go Term Finder'a. Go Term Finder'da gördüğünüz gibi ribozomları seçiyoruz sadece. Ve şu ayarlara dikkat edin. Sadece şu 2, 5 tanesi seçilmiş olması lazım. Şöyle. Gördüğünüz gibi benimki de biraz daha fazla ama sonra değil yani. İstiyorsanız bunu kaldırabilirsiniz tikleri. Ya da ekleyebilirsiniz. Sonra değil. Ama şu FDR'ların seçili olmaması lazım. Bu böyle olması lazım. Dikkat edin. Hani siz de ayarlarınızı bu şekilde yapın. Buradan da ribozom olanları seçiyoruz. Ribozomu bulalım. Biraz tabi bu zorlandığı için takılıyor. Ribozom. Bir tane burada. Sanırım 2 tane olması lazımdı. İkinci ribozom. Onu CTRL'e basıyorsunuz. Diğer ribozom basıyorsunuz ki ikisi de seçilsin ve ikisi de seçili. Ve buradan ribozom seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi çünkü burada 2 kere ribozom, bir tane burada ribozomu seçmiş. Bizim bu browser yok. Ona da gerek yok. Zaten direkt datayı aldığımda otomatik olarak o ayarlıyor Go Browser. Önceki manuelmiş. Bu otomatik olarak kendi alıyor. Bunu kapatıyorum. Çünkü yaptı. Data Table ve Expression Profiles ekliyorum bir tane. Bir tane Data Table ekleyelim. Şuraya. Şöyle birleştireyim. Evet, şunu birinci olanı seçiyoruz. Tamam, bir tane de Bioinformatik'ten Data Profiles ekleyelim. Aynen, onun da aynısını diyoruz. Gördüğünüz gibi sadece ribozom olanları seçti. Cluster 1'den. Cluster 1 almıştı çünkü. Şöyle göstereyim, burada değil. Ribozom 3. Ribozom ismi geçen yani. Bir tane de şurada ribozom geçiyordu diyebiliyorum. Ribozom. 4'ü de ribozom. 4 tane seçimizin. Bu onu gösteriyor. Burada da Data Profiles'e de o 4 tanesini gösterecek. Gördüğünüz Expression Profiles'e 4 tane profil eklendi ve onların gidişatını burada görünüyor. Buradan Save Graph dediğinizde grafları output olarak save edebilirsiniz. Bu tamam. İkinci olarak Genome Map olarak da Geninfo'yu kullandık. Geninfo aynı işi görüyor. Şimdi Heatmap'ten yine Cluster 1'i seçiyoruz. Geninfo'ya bakalım. Buradan DDB'yi seçiyoruz. Çünkü DDB'ye göre sıralanıyor. Bunlar yani DDB 9'una göre. 60 tane vardı. 47 tane match yaptı NCBI'da ID'sine göre. Yani 60 tanesi bulabildim. Buradan yine her zaman dediğim gibi buradan gidiyoruz. Genome Map'e bakıyoruz. Genome Map'te de kromozom 2'yi seçmişler. Diğer kromozomlar olmasına rağmen 2'yi seçmişler. Bizim de burada gördüğünüz gibi birçok kromozomumuz var. Şöyle sıralattırıyorum buraya tıkladığımda. 2'yi şöyle seçiyorum. CTRL'e basıp tek tek seçiyorum ve sadece kromozom 2 alayım. Yani kromozom 1 de var, kromozom 2 de var. Ben sadece kromozom 2 alıyorum. Tamam. Bunu olduktan sonra ne yapmışlar? Go Term Finder'ı yine Go Browser'a eklemişler.
Biz de bir tane Go Browser ekleyelim ve çok fazla ekledik. Şöyle. Şimdi Go Browser ekliyoruz. Gördüğünüz gibi de gelmedi. Çünkü şunu yapmanız lazım. Commit. Evet, şurada şimdi yükleniyor. Yani dediğim gibi Go Browser biraz zor yükleniyor. O yüzden beklememiz gerekiyor. Bilgisayarınızı yorabilir. O yüzden yanında başka bir şey çalıştırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü zor. Çünkü bazı hata veriyor. Kırmızı dosya hatası. Öyle olduğunda oraları silin. Tekrardan başlayın. Yoksa data geçmiyor. Çok kez denemiş oldum ve sürekli bütün hataları aldım. O yüzden tecrübeyle sabit. Eğer olduğunu gördüksek, evet, gördüğünüz gibi Go Browser'da datalarımız geldi. Bu da tamam. Bunu da yapmış olduk. Devam edelim. Başka neyimiz eksik? Scatter plot ekleyeceğiz bir tane de heatmap'e. Scatter plot. O da burada. Visualize. Scatter plot'ı da ekleyelim. Scatter plot'ta evet böyle şey var. Buradan da seçiyoruz. Şimdi scatter plot'ı göstereyim size. Scatter plot'ta da outliers'ları çıkartıp yani istediğimizi seçiyoruz burada. İstediğimiz olan yani güzel şey yapanı seçiyoruz. Şuna tıklayıp buna tıklıyorum. Tabi bu şöyle gördüğü gibi 2 hour'sa 20 hours olmak zorunda. Bunu bir dakika. Evet, y aksisi 20 hour, x aksisi 2 hour olarak ayarlamak zorunda. Rengi de buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan yine bu save graph deyip bu dataları kaydedebilirsiniz. Şöyle alalım. Yani onları ben alıyorum. Şöyle. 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 Bunu sağ tuşa basarak yapıyorsunuz. Yani sol tuşa basarak yapıyorsunuz. Eğer bir şey yanlış yaptıysanız sağ tuşa basın. Eski haline geri dönüyor. Hala birleştirmedi. Şurada. Şu an birleşti. Bu seçili hali. Şunlar da dışarıda tuttuğum. Çünkü onlar çok farklı. Onları almama gerek yok. İstiyorsanız şunu da şöyle geçebilirsiniz. Bunları istiyorum ben. Şöyle ayarlayayım. Hatta şunu çıkartabilirim. Şöyle. Neyse çıkartmayayım. Şöyle olsun. Bu seçili. Bunu seçtikten sonra da bunu Expression Profiles'e gösteriyorum. Ama şöyle bir şey var ki Expression Profiles'e gösterirken ben iki tane Expression Profile kullanıyorum. Birisini göstersin, birisinin seçileni göstersin, birinin seçilmeyeni göstersin. Çünkü ikisini aynı anda alırken hata alıyorum. Şöyle. Şimdi bunu alıyorum. Bunu şey yapıyorum, çıkartıyorum. Üzerine tıkladığınızda çıkıyor. Gördüğünüz gibi 57 tane profil, çünkü 57 tane seçmiştim. Burada da 3 tane de seçmemiştim. 3 profil de buraya eklenmiş oluyor. Bakalım başka yapılacak bir şey var mı? Comins, heatmap ekledik. İkinci heatmap ekledik. Scatterplot ekledik. Go browser'lar ekledik. Sanırım biraz daha geliştirebilirsiniz istiyorsanız. O sizin yaratıcılığınızı anlama kabiliyetinize kalmış. Ben size en basic halini şu an göstermiş oldum. Yani istenen de bu kadar. Ama size tavsiyem buraları iyice inceleyip, tabii çok zamanınız kalmadı açıkçası artık, inceleyip gerekli olan ayarlara göre de yapmanız. Baka burada gördüğünüz gibi ribozomları seçmiş data table'da. Ribozomları seçtiği ve data table'da ribozomları gördüğünü görüyoruz. Yani bu kadar şimdilik size anlatabileceğim. Çok uzun uğraşlar sonunda birçok arkadaşın emekleri sağ olsun. Şimdi isim vermeyeyim. Sınıfın yarısı bu işte görev aldı gerçekten. Onlara tek tek teşekkür ederim. Ben de kalan yarısını bu dersi anlatmak için görevlendim diye düşünüyorum kendi kendime. Haydi kalın sağlıcakla. Hadi kapatalım.